بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. خداي تعالى هم أن تعات عبادت لنغذي دين يولن الذحمت لنغذي نفس مذولن جهادت منغذي فضل كرم بلن قبولت. كهن سالي آمد بنزد طبيب، زنالیدنش تا به مردن قریب. که دستم برک بر نی نیک رای، که پایم همی بر نیاید ججای. یاش اول آدم وقتی گشبتر اولول شبتر اولن سیرب طبیبن یانه گلتر پزشکه آیدبتر طبیبه آیدبتر O görüşün yali mene eciyle yaptırın yaptı. Bir damarlamdan tutuşturtan bir daya uca olmaz mı kadi yaptı. Mene ayağım palçığı vatan yali, lokura vatan yali ayağımı kaldırıp bile mi yaptı. Beru gof destez cihan dergüsel, kepayet kıyamet berayet zegel. Neşat-ı cevani zepiran mecuy. که آب روان باز نایت بجوی. هی وره دیر سال مالی حکایه همه تا اول پزشک اول طبیب هی وره کپو گرن ویرن آدم مشت ای حج دیده دیبتر ایل چکسینه بگرن دن دیبتر با آیاغم پلچغه وطن یالی وایتیان دیبتر انشاءالله قیامت ده قلها قل ولنه شنه آیاغ قلمته اینه با آیاغ قلمیه دیبتر. Yaşullardan cevallık, köklüğü, keyifliği indi tamam etme. Ki abi raban baz nayet becuy. Ah gidenden sonra kayıtı uğurluk gelmiyor ki gitti yaşa dursuna deri ağaçın. Omur geçti tamam mı oluyor? Atılan ok yali, atılan tir yana geçti tamam mı oluyor? Eğer der cevani zedi destopay, der ayyamı piri behuş başı ray. جوان وقتندن اگسرتردن هر فرم بولتو دا الا یا قرب اینی ای وره حتاب لجا ثال لجا اقنی حوشنی اشتدیب چک حتاب لجا گرمی مولیا به سبزه کجا تازه گردت دلم که سبزه بخواهد دمید از گلم. یاش اغلان گل رید ورن نکیفت یا ثورن نکیفت یا Yaşıllığı var ne keyfet ye. Men yaşıllığı var birden keyfet eynibdir yaşıllı adam. Men kavrımdan yaşıllık çıksak olup be eynibdir. Ke sebze bi kahet demid ez gelem. İnni men kavrımdan, men palçın üstünden inni o çıksak olup be men nememe hoş olayım. Teferruc konan der heva o heves. Göz eştiğim ber haki besiyar kes. Kesani ke diger bi qeybenden end. Bi ayendu ber hakıma begzerend. Bir yaşıl ne mi diye inni? Ayet yanına doğru. Fakat yaş vaktimizde, cevan vaktimizde Nazlı hocamın kabristanından geçerdik. Hacı İşan'ın kabristanından geçerdik. O it namazı kulyanın yanında aramgah ehli sünnet ve cemaat yazılı. Şunka dengesinden geçerdik. Kabristanın içine ilanardık. Bu kadar adamın kabrinin üstünden geçerdik, kenarından geçerdik deyiptir. Ama inni vur adamla dünyaya gelecek, inni vur oğlanla dünyaya gelecek. Bizim dünyamızdan geçecekler, bir tadı da vur kabriyeti deyip. Kesani ki diger bir gıyben derend, bir ayendu berhake mabek zerend. İnni bir neyse vaktten, men şu kabrinin içine ek olup, men dünyamızdan oğlanla adamla geçecek deyiptir de. دریغا که فصل جوانی برفت به لهو و لعب زندگانی برفت ز سودای آن پوشم و این خورم
نپرداختم تاقم دین خورم های بل جوالق گشت دیبتر اوین منن گلکو بلن ها های بلن و ها های بلن یونی پوچگه چکت دیبتر ارتی نم مرر بیرون نم مرر نم امه و برنامه لن امه دول شید گشتردم نغت اچه قید یه زی سودای ان پوشم و این خورم نپرداختم تاقم دین خورم نمی گیتم نمی گیتم نمی ایشتم نمی جایلتم اللهم بردن می قویدن می اصلا دینن قایغتی نیم اندر نبتر دریغا که مشغول باطل شدیم زی حق دور ماندیم و قافل شدیم چه خوش گفت با کودک آموزگار که کاری نکردیم و شد روزگار حیب عمرمز مفت گشتی زی حق دور ماندیم و قافل شدیم حقدن دشت دشته قافل یاشد نغت قوایت دیپ در برون بر چاغچق بلن ابتدایی چاغچق لون مال معلم ای دیپ در بده هیچ ساده ات می دک عمر مذا مفت گشتی وایت دین کشتن بیت اون نقطه اینی بس بد نامت ملن نی جوانا ره تاعت امروز گیر که فردا جوانی نیاید زپیر فراغ دلت هست و نیروی تن چو میدان فراخ است گویی بزن هیاش دوست دیبتر شون عباده ات ملونم گل دیننگت یا اغز دیننگت یا بدن دیننگت یا ایق دیننگت یا ایل دیننگت یا حیثی اول ولن دین یورت این نیتن یورت ورمال ای ور گینگش کیفنه یورت مال یروون دیتن اچق قضا روزگاری زمن در رو بود که هر روزی از وی شبی قادر بود من آن روز را قادر نشناختم بدانستم اکنون که در باختم منن عمر گشتی دیبتر بر عمر لری گشتی که هر گیجم قدر گیجه یالتی بید یاش اولولن هر گیجم قدر گیجه یانق واقعا ارزش وادر من او گولن او گیجلن قدرنی بلمدم حیب بولو اتردم گشتی دیگم دن ایوره عمرمون یاشولان ایتیم که فنن درسال مال در تجربه اینی تجربه بک دیالک دیال اول بر آدم لب بر بینله تجربه کج اونی بعد کتاب بدی یاد ب قویب ترلا بده گرک اونن درسال مال خب گلیلین تفسیر میده 125-ci səfhə Sure-i Bəqara 214-cü ayəti. Əuzu billahi minəş-şeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم أحسنتم بسم الله الرحمن الرحيم آيات الكمانة يعني ذمي في ذن أذل قجتن أنبياء لرا وشلرن أمتنا جلن مشقة لر في ذه هنود جلمين جنة داخل بولر ديب في ذن أذل قومت لرا
ağır meşakkatlar ve maradlar ve belalar yetiştiği vakti iztirapta buldular. Hatta şaların peygamberleri ve şalarga iman getiren müminler bi ihtiyar aittiler. Hudanın vaadi veren nusratı haçan bulur deyip. Allah tebareke ve teala şalarga aitti. Agah olun. Hudanın nusratı ve yarilik vermeyi yakindir deyip. Şu ayetin sebebi nüzulü şudur. Ashabların bazıları Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına geliptir. Kafirlerden, müşriklerden yetiyen eziyeti azarını şikayet ediptir. Şunlu Hazreti Resul-i Ekrem şalarga aydıptır. Sizden uzalkın milletler enva'u aksam belalar bilen azap veriliptir. Onu da dillerinden munserif bulmandırlar. Hatta bazılarını pıçkı bilen iki şakka edip, iki böyle götüptirler. Onu da dillerinden munserif bulmandırlar. Ve bazılarını demir darak bilen etlerini daraptırlar. Şunu da dillerinden denmendirler. Sabırlı ve istikametli olup gözlerinden şahamet kökütüptirler. Şunna yankı ayet nazil olubdur ve aydıptır. Siz hadir hiç mihnet zahmet görmeyeni, meşakkat çekmeyeni, halktan aziyatı azar görmeyeni, cennete dahil bulur deyip güman etiyeniz mi? Bu tariqa güman münasip değildir. Din yoluna meşakkat çekmeyeni, cennetini arzu kılmak gelişmeyenlattır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senden sual ederler, ne mezatını nefaka bereyli ve ne mezatını İnfak edeyli deyip. Şunlu sen şalara ait ne mani ve ne miktarını hayrat verseniz biz şunu ateynenize verin, yakın karınlaşlarınıza verin, yetimlere verin, fakir miskillere ve oturman misafir ötürmen misafirlere verin ve hayrattan ne mani etseniz Allah tebareke ve teala şunu bilir, sevabını verir. Pes mal sarf etmekte fakat cayına düşürmek şerttir. Adamlar ne mani ne miktar sarf edeyli diyenine cevap verttir. Ne mani berseniz berin ve ne miktar berseniz berin emme yerine verin deyiptir. Vermeli yerine aydıptır. Ateynenize ve yakın karındaşlarınıza verin. Fakir o miskin o yetimlere verin deyip vermeli yerini beyan ediptir. Pes mal sarf edende yerine düşürmeli. Mal sarf etmekte göğün hatır ve tezahür edip tedahür için etmeli değildir. Belki Huda'nın teayin eden cahilerine sarf etmeli ta netice alar yani. Yankı okulup geçen ayetten maksud ate inanı hıtmet etmege ve sile-i rahmetmege ve muhtaçların hacetini bitirmege teşvik vardır. Sadaka tariqını verip. Sahabala radıyallahu anhum, peygamberimizi görüp iman getiren adamla, kan kıyınçılıkla çektirle, Ebu Bekir Sıddık başlıklıyın radıyallahu anh, Belal radıyallahu anh, hemen kıyınçılık çektirle. E'taka seyyiduna Ebu Bekir'in, seyyidena Belal'en, Hazreti Umar radıyallahu anh diye. Belal radıyallahu anh, katı kıyınçılığın eteğinde yatika, ol Arabistan'ın kıyınçılığında 40-50 derece, şayet 60 derece, kızgınla, onun üstüne de çeğelk yerde, onun üstüne de daş koyup, he oru kıyınçılık etti kala, Allah ahad, Allah ahad, Huday birdir, Huday birdir, kıyırttı kala, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh satın alıp azad et diye, Hazreti Umar radıyallahu anh nâme diye, a'taka seyyiduna Ebu Bekir'in, seyyidena belalen, bizim bayarımız olan Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, azad etti kimi, bizim bayarımız olan belalih, Belal ozal kulmuştuk. Onunla da Hazreti Umar radıyallahu anh ne edip bilin onu silahı diye. Bizim bayarımız, hacamız olan belali azad etti diye vay diye. Kulâta hey ve rakiyin sılıklarda peygamberim değil hatta bir ihtiyar ya Resulallah haçan komek geliyor ya Kudai tarafından deyip derler. Yani şu ayet nazil olurdu. Biraz kıyın sılık görmeli olur. Huffetil cennetu bil mekâri. Huffetil nâru bil şehevâti. Beheşt kıyın sılıklı bilin batırırlı ya. Hadis-i şerif peygamberimiz ayet diye. Cehennem şehvetli velen basırlı. Heyfi bir adam kıyınçılıklar tahammülü geçiriyorsa anısında beheşt görünüp durandır. Ama cehennem hoşluklu velen şehvetli velen basırlı. Şehvet ediversen nefsine, havasına haydip bilmeyen gidiverse anısında ot yatındır. O dalkıyeme zahmetlerden, çekerlerden asiye var. Ulgun ulgu tutunmalı adam. Hem zinanı lan, hem erkek adam lan.
آسيه آدم في فرعون من خداي دي برن آدم أنا ربكم الأعلى قل خداي انغذ مني ويت يا فرعون إما آسيه هدرة موسى وهدرة موسى خداينا رب العالمين جل جلاله إيمان وامش فرعون بليا آسيه إيمان نغذ به وفرعون ذي الأوتاد يا قرآن فرعون بيرنا شكان جبرجك بولا نتختان في النثيون درب يتريان مالمالي شيل آيان ثنة شو قاقية إكا آيان شو قاقية شارمي خداقنا تختا ثابت قويا مالي يلن نولاك بالميان آيان نولاك بالميان مالمالا آسياني شارمي خدية لي آسيا دو دوني من لدب دعا ادب درم مالمالي خداي تعالى فرشتلرنا آي ديا اي فرشتلرم آسيان قلاغتن نام ديا ديا قلاغت يالا وهم فرشتلا آي ديا خدايا بن هجر آدم عذاب قيشلي دليان ذاد آذجق أنه نام دليا آسيا أنه أي دليا أنه يقو قلاغث ما أنتنا قيت قلاغث قيت قلاغث كوريالا ربي بني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين خدايا أذي أنغدن بر أي برديان شكنين كبارك أي لردن مولدن ربي بني لي عندك بيتا في الجنة أذي أنغدن بر أي برديان شن فرش تلايت تلا إني دشنك نعم ديانا نك دليان ذات قوضات دي وايد بتلا يا مثلا نتكتب ديمر درق بلن دريان مشتك تأتلرني بتر مشقة لبلن قصبت له حتى زكريا على نبينا وعليه الصلاة والسلام قصب كدنا فاتشا إذن قولاب قليا إنك بلا كان يتشن آدم لبيخمر لديادا وهم بريا بر باغا ايتيا اي باغ ديا من خدا اي تعالى امر پیغمبر اوندن مر جاي ور ديا باغ اكو ولني اصليا içine geriye yine yapılıyor هم پادشاه اردن گليا گورت سيروالدار ولن گليا گورت هيچ زكريا عليه السلام هيچ كم يو شيطان ايتيا شنسن ديا اونا نجره ولي شنسن ديا اونا پسخولن كستن بيلي ولار شنسن با ولتا اكتيك ولار شديا پسخولن بوليا ده پچي زكريا پیغمبرن ان نامنا يتيب گليا قد دعا چك بوليا جبريل فرشتاتيا يوق دي جدن مل وليا دي تان شان چن جدن ندور دي پیغمبرلق مهن دور مل وليا دي ادا چوندا پچخولن بولم تو زكريا پیغمبر ده شول ديشيني دليني قسب تو باغدي كول مل زكريا پیغمبر ده شون چن اك بولن يادا ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتيكم مثل الذين خلو من قبلكم ايا بهشت گيرتن مدي وايتيا ودول قلن زحمتلرني وذن هم اجرت زحمت اونسنه بهركي دين يولن اور زحمت لوا ان شاء الله تفسير من اخرنا دور ايلر با فرعونن امتنه تحمل ادبتر اسيا فرعونن قينچلقلارنا تحمل ادبتر بيز بايت اودينمزدا بيزور ايديت بريان ادملا وا ايديت بريان دين انالا وا سما مزاحم ملوتي تن ابغادتن دوينق تن زحمتن دوينق بايت تحمل اتملون Eğer sen arayışın etmeden sana kaptanından edip beri oti sen yüdüğüdün bel gözlemeyen mi, arasalamayan mı, temizlemeyen mi ulkan adamla yal ne edip ben vakan bir Müslüman adam Asiyan kaptanına ki Firavun ben Hudaya kafir deyip veren adam ama bir Müslüman adama bir Müslüman adam eziyet vermeli hiç vakti gelişmeyen o buluyor tabii ya Müslüman adamın kaptanından eziyet var bayi tahammül etmeli O binnelerin innamını, etlerinin kallarını demir darak bilen daraktırlar ahi. Ama beğer ki keple bilen bir de aydılsa hükmen tahammül edeyim. 215. ayet ayı diye nâmeden nefaka vermeli, nâmege vermeli. Elbette bir sadaka, nefil sadakan görürünüz, zekat derler. Kuday-ı Teala da diye mâ enfaktum min hayrin Neme verseniz mallan özü kavusundan mı olsun ne var diye. Öz oğlan uşağına dözmeyecek bolsan. Zat kıymeti yok bolyan mı olsa. Onu garibe vereyim deyip görmeli değil. Ya fakire vereyim deyip görmeli değil. Berleyen zatı bir görmeli bir adam bir istifade eder zat mı hatta ağır. Bir adam bir iyi iş bilecek zatı mı? Bir adam bir örtünüp bilecek zatı mı? Adam bir giyinip bilecek zatı mı? Sonra çından gözlemeli zatlarda. Bir neçe vaktimden odur hücre damlaların arasında bir zat geldi.
Şayet yüde toplantım esmim olan var fıllat. Anam tarihi gözeldi. Ne açıhan vakti üstünden geçiptir. Gelişmeyen atlardan ahim. Sen sadakağın beriyen ayya şu da değil. Oğlunun şunu dört bolyan at mı? Ayya içeriğine dört bilyan adın mı şu? Dört bolmayan mı olsa? Şayet de hal ortak defterine de zekatından hesap et bir adam mı olsun? O da mal erzeşi yok ki. O aşkaldan inki başka da at der ahim. Çeberesi onun zekattan yavru sadakattan hesap edilmeli var. مَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ Burada evet kovuruyen de adından vermeli. Berengde de ene de zekat değil. Son zekat ene de olmuyor, oğulgıyla da olmuyor. Erhele de biri birine olmuyor. Ve yakina ve yetime, miskine yolla galana ne mi kovulak etseniz fe innallaha bihi alim. Kuday-ı Teala bilip duranır diye. Yan tefsiri de geçti, başardığından müstehakkine verecek olmalı. Veriyen sadakanın yerine düşürecek olmalı. İşte de müfessirle ait diye, belirli adam olsa sadaka hüvet edip vermesin diye. Başarısı önçek belirgisini versin, belirgisini üzerinden sonra, belirgisini ayırandan sonra, o ham sadaka verecek olsa beri versin diye. Belirli adama sadaka vermek gelişen değildir diye. Ondan sonra da sadaka, nefil sadakalar, şu mahal ötüllün izinden verilen sadakalar, kamul nefil sadakalardan şu zekat diye bir dağıt diye. Şunu yetim, miskin, fakir adamlara vermeli diye. O da kendi gururunu etti. Hey öyle riayet etmeli de israf olmalı değil sadakalarda. İsraf bulacak o da verme. Ne edecek? Koy falanıyla sadaka verme diye deyin millet. Her ne deyin illa. O israf oluyormuştuk. Duruşuna günah olacak bunun taram, heyti sokak vardım. Yerine yetecek olsa, fakir miskin çağırıp bilecek olsan, ya öğüne yeltin, inha, inki kovuti. Vel yetame, vel mesakin, ve ibn-i sevil, fakir şuna mengdeşe vermeli. Zekatta da beter. Üşürde zekatta kamilen gözlemeli. Çınnın müstehak mı kam? Çınnın müstehak bolyan mı olsa şunu ver. Bir adam varmış, He öyle zekatına ehemmiyet koyan, verecek yerini gözler, entevid edip ehemmiyet verip. O zaman bir kendi gözlerdir, aylamdır, dolamdır. Bir yırtığı evin başlı bir adam vardır, elin cazında bir kuva vardır zekatından şu deyip. Gördür ola şu şehrin içinde derecek bayin mi yirmişti? Bolma doğu deyiptir, rahmet çek bu dedi, kayta vere inleşin ben deyiptir. Yoksa kaytılamak lazım değil la. Yerine yetireyim diyen ihlası var, ihlasının da neticesini gözden. Bir gayeti o edeptir, kendi zahmet çektir, bir müstehakkine vereyim deyip, aylem dolanıp bir adam taftır, yankı yanık yırtığı meşrak eline verittir. Sonra mı görse dereceye oğrun bir diye şu şehirde, sarip oğri. Hep bir de olmadı, bir arasarak ve mevereyim deyip, bir yerine ayarlığın hiline vereyim deyiptir. Yani aylan dolan bir zayıfrak deyip eşliptir, bir tane Denalan bir yerine verttir, vakt geçmeyen eşittir, bir yakası belli, fahişe, teleke denalanlardan işte. Sonra dördüncü de muvaffak olup yerine yetirip veriptir. Emme ahlasının edeni işini vezzem. Ol bayi ki zekat verirli deslapkı neferdi, hini de adamı zekat veren adam değil, serveti de ba, dara adam, emme hini zekat veren adam değil, ya bakilli. O öz yanına ediptir, ne acire oldu ediptir, ben ödüm var, bay adam, ben ödüm var, dara adam, servetli adam. Ben halka sadaka vermeli, halk bana verip, yok ben bunu bulmuyor, ben tuvalet mi oluyor ediptir, o adam tuvalet geliptir. İkinci ki oğru olsun, oğru deyiptir, ne acire oluyor ediptir, ben ödüm halkın malını oğrulap ben, günah iş edip ben, ben elim kedilmeli. Ama halk bana getirip sadaka verip, yok ben bunu bulmuyor edip, bir de tuvalet etti diye. Üçüncü ki fahişe dinanı olsun, O deyiptir ne acire oluyor, ben ödüm günahkarlık bilen gelip ben. Günahın batlığını çümü öteyim. Halk bana sadaka ver be, yok benim bulmuyor deyip de bir de tövbe ediptir. Şimdi ettiğin işi, evvelki adamın ihlasının ediyen işi. Şimdi netice, zekatımı müstehakkine vereyim. Çından bir gerekli, mesrefi, düşen yerdir deyip vereyim deyiptir. İnan şu neticeleri arttırdı. Tabi nikah ayeleri de öğreyelim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أحسنت كافرلر بلن جهاد اتمك في اللرقة فرد دلير وحالان اك جن اتمك في اللرقة مشقت بولب أغر يلر وممكن در سيد بر ذاتنا يمن قرر سنغل وشل ذات سيدك خير لولثن وممكن در سيد بر ذاتنا يخشي قرر سنغل وشل ذات سيدك يمن بولثن الله تبارك وتعالى سيدك نام ذاتن يخشدغن بليندر سيد بليندال در سنغل حضرة رسول أكرم صلى الله عليه وسلم مكة مكرمة ده وقتنا جن اتمغة إجادة يوكمش إما حضرة رسول أكرم مدينة هجرة دنن ثم kafirler cennet seler, Müslümanlar da cennet etmeli deyip icaza olupdur. Ama Müslümanların öyle cenni şuru etmeli değilmiş. Ondan sonra tamam kafirler bile cennet etmeli icaza verilibdir. Eğer kafirler Müslümanlara hamle etseler, onunla cennet etmek Müslümanlara farz-ı ayındır, yıkı yıkı. Eğer kafirler hamle etmeseler, onunla kafirlerin üstüne var cennet etmek farz-ı kefayedir. Bir niçe adamlar gidip cengetseler, başkalarının boyunlarının sakıttır, ayrılayandır. Cengetmek zahiren ağır gelse de, iki dünyanın hayrı şunlu vardır. Eğer galip gelip piruz bol sana, onunla malı ganimet ele getirip hem dünyada ve hem ahirette saadetle yeterdim. Ve eğer ölüp de şehit bolsan, onunla ahiretin ulu derecelerine müstehak bulardın. Zunnun-i Misri, rahimahullah aydıptır. Halklara fesadın arız ol yani. Fesadın gel yerliği altı zattandır. Biri şudur. Ahiret işlerine niyeti zayıftır. İkincisi, özünü nefs-i şehvetin ihtiyarına koyandır. Üçüncüsü, arzusu özünün umurundan uzak bulandır. Dördüncüsü, halkın rızasını Huda'nın rızasından ileri çekendir. Beşincisi, özlerinin hava hevesine tabi olup peygamberin sünnetini arkağa taşlandırırlar. Altıncısı, geçen ulumaların azıcık iştivalarını, özlerini delil edinip, onların köplerçe fezaillerini, menakıplarını, derecelerini, kavurunlarını, ayaklarının aşağına salyandırırlar. Ve şöyle olsa, aziz Müslümanlar, ahiret işlerine imanınız kavi olsun. Uzun, uzak arzuları bilen giriftar bulman. Ölümünü hemişe gözünüzün evini hesap edin. Peygamberin sünnetini bir hiç göz terk etme. Bir de şunu bilin. Kudanın rızası bar yerde başka benden rızasını nazara alman. Başkanı razı edecek olup, başkanı razı edecek olup, doğusu razı edecek olup, boydusu razı edecek olup, Kudanın kahar gazabını duş bulagaman, bulagaman. Her bir işte Kudanın rızasını nazara alın. Halk razı bolsa bolsun, bulmasa bulmanı alsın. Olurdun sana gelecek zat bulmaz. Müslüman adam, ba iman adam, fakat Kudanın rızasını nazar alır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senden sual ederler.
haram aydı ceng edip adam öldürmeğin hakkında. Sen şoların cevabına ait, haram aydı ceng etmek ulu günahdır. Ama adamları dinden kaytarıp, Müslüman olmaktan mani olup, kafir, kudağı kafir olup, İslam'ın kabul etmesizlik ve mescidil haramı ziyaret için barmaktan mani olmak ve Mekke ehlini haramdan çıkarıp kovmak, Kudanın yanını haram aydan, haram aydı ceng etmekten ne olarak günahdır. Ve fitne ve kudağı şirk getirmek haram ayda adam öldürmekten günahde uludur. Şu yankı okulup geçen ayetin sebebi nüzulüşüdür. Hazreti Resul-i Ekrem Medine'ye hicret edip gelenden son, tagriben 17 ay geçenle muhacirlerden 8 neferini şolarga Abdullah ibni Cahş'ni emir edip Mekke-i Mükerrem'in etrafını iyi veriptir. Kureyşlerin Taif'ten gelen kervellerini talan deyip şu iyi vermeyi Cuma'da saniye ayın içinlemiş. Yankı iyi verilen adamlar Mekke'nin etrafına buhran diyen yere bariyerler. Ondan sonra Mekke ile Taif'in arasında Batna Nakhle diyen yere barıp düşerler. Ve kervene muntazar olayıp oturuyorlar. Şu vakit Kureyşlerin kervelleri Taif'ten Mekke'ye hareket edip yetip geliyor. Yükleri iyileyen zatla ve başka da ticaret malları varmış. Ama şu gün Müslümanların hesabından Cuma'da saniye ayın ahir kunumuş. Cengin ziyanı yok böyle. Ama Kureyşlerin hesabından Recep ayın avval kunumuş. O da doğru diye. Kafirlerin yolunda muntazar olup oturan Müslümanlar biri biriyle meşveret edip ahir-i emir tesmim tutuyorlar. Henüz Recep ay doğun değildir deyip. Kervanına hamle etmeli bol yerler. Şonlu kerveller, kervellere hamle edip birini öldürüp ikisini esir ediptirler. Ve biri de kaçıp Mekke'ye gidiptir. Müslümanlar kervanın mallarını alıp esirleri bile Medine'ye sürüyüp getiriyorlar. Ve Hazreti Resul-i Ekrem'e tehvil veriyorlar. Tehvil veriyorlar, ondan sonra Kureyşlere haber düşüyor. Kervellerin dargadılıp esir bolulları. Şonla Kureyşler köp ayvediptirler. Recep ayında Muhammed'in ashabları Adem öldürdü deyip. Çünkü Recep ayı haram ayların biridir deyip. Yani ceng etmek, kan dökmek haram olan ayların biri Recep ayıdır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayını halal etti deyip köp kurruna düşüyor. Şol vakit ashablar Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına varıp sonra yerler. Biz şol günü Cuma'da saniye aydan deyip güman ettik. Kasten Recep aydığını bilip etmedik deyiptirler. Şonla Hazreti Resul-i Ekrem malları, esirleri taksim etmeyeni koyuyor. Ta vahiyge muntazir var. Şonna, yankı ayet nazil olduktur, aydıptır. Kureyşlerin etiyani işleri haram ayda cen etmekten ne yamandır deyip. Şonna Hazreti Resul-i Ekrem gelen malların humusunu, beşten mirini alıp, bağıylarını, kalalarını getiren adamların, askerlerin, leşkerlerin arasında taksim ediptir. Ve esirleri de mal alıp azat ediptir. Şu taksim edilen mal, İslam'da avvalıncı taksim edilen mal, ve avvalıncı deslakı esirdir. Ve ölüşmek size farz edildi. Yankı tefsilatla bilen. Şayet size ağır gelsin. Ama kendinize size ağır geliyendir. Siz yokuş var yansınız. Şuna imanımız kavi olmalı dostum. Metni Kur'an. Asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun lekum. Kan size kıyınçılıklı geliyor ama sizin peydağınızda diyor. Asa en tuhibbu şeyen ve huve şerrun lekum. Kan zaten size öğrenin kavur yani ama sizin ziyanınızda var vati diyor. Wallahu ya'lemu. Huday Teala biliyor ve entüm la ta'lemun siz bilmiyorsunuz diyor. Şehir haramdan sonra oluyor şunlar yankı tefsilat bilen. Doğru ölüşmek doğru der Recep ayında. Sonra ki bu hukum nasıl oluyor? Ama o kafirlerin Mekke'de kadınların öldü ne ama peygamberimizi kovdular. Mekke'nin adamların Müslümanları kovdular. Kabe tavaf etmeyene icade verene öldü ettiğini işleri Müslümanların ettiğini işinden ne beter. Müslümanların ki günahını geçtik diye vayt ya Hüdayi Teala. Ama şu 216. ayede biraz bir fikir etsek. Size ölüşmek farz edildi, öldü de size ağır. Kendi ağır veriyeniz, kıyın veriyeniz ama size kovdu vayt diye. İşte adı müfessirle aydıptır. Kafirle bilen biz cen etmemiz yani, kafirle bilen cen etmek bize buyuruluşu yani, biz nefsimiz bilenle cihad etmeli. Nefsimiz bilenle vuruşmalı, şeytan bilenle vuruşmalı. Ondan sonra size kıyınçılık geliyor dedi, meriçilik ba, musibet ba,
جانا مصیبت کے لیے مالا مصیبت کے لیے اچھریک مصیبت کے لیے شلان ہم مثنا راضی والمالی مالک اپنے دینار دیان بر ولی غشبتر بر اولقان بر کافرلان جنگن بمرید والبتر کاملا جنگن غالبتر خدا یا خدا وندا نه من جنگدن القالن دیپتر من ندای ورثم مریضا ورثم سالم ورثم من جنگ واردم شرکت دردم دیپتر اما خدا تعالی ایدیپتر یوق مالک ابن دینار دیپتر من سن یخشلنگ سقلدم سن مریضت اگر سن تنن سالم ولسا اگر جسمن سالم بولم ولسا دی اون سن جنگ ایچگدن اولا دسن اسیر تچقتلا Kafirli de sana donguzun etin verecektiler. Sen de itiğanına şu oruna çoktu. Şundan seni saklayıp alıp kaldım deyiptir. Kuday-ı Teala şu ayağını meksus men velilemden çürüyüm et diyen neyen zadi yok. Bir misal ha. Biz hem mi misal maldır şamil şey. Bir adam oryan Kuday-ı Teala derdi veriptir. Sen zahiren ziyan mı oluvati? Şayet de salim oluyan olsa daşarik çıkanına başka uğur afetle üstüne gelecek bolsun. Ya her forum bir kıyınçılıkla geliptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh diye güne erti türen mağam parfet mi diye. Kıyınçılık bilen türen, kavuluk bilen türen Kuday men hayır mı bilye? Ufevvidu emri ilallah, innallaha basirun bil ibad. İşlemi Kuday'a tavşırıyan, Kuday-ı Teala bizim hem mağamdı goru vati, bilu vati diye vay diye. Ama şol nefs bilen cihad etmek, şeytan bilen cihad etmek, şeytan bilen nefs bilen ölüşmek, bir de bir de or lazım zatlardan. خردمند مردم هنر پرورند که تن پروران از هنر لاغرند اقلا آدملا هنر پرور درله که تن پروران از هنر لاغرند اینان ماشینه یارم ساعت درجق بولتا هر بر یک چیچک بولنا بر ساعت لب درجق بولتا یدو یدو وارد دول این نجک بولتا دول تن پرور بلها جک بولتا نمی ایتم نمی گیتم ایش پیشش بولتا اونا از هنر لاغرند بلا آدم نرده هنر بولمار هنر دیدگ آهنگری دیدگ مقام هنر دیدگ نتشاری دیدگ مقام هنر دشندر بریه کان یرلرده کتاب ده هنر گلده برکه هنر آن میه کریم آده آیت یه زتاعت نپیچت خیرتمند سر که بالای تاعت نباشت هنر اقل آدم عبادتن کلیتن ثومد چون بزرگترین هنر عبادت در دیوائی دیه که بالای طاعت نباشد هنر عبادت دنانگرده هنر یک اراد دنانگرده هنر یک نماز دنانگرده هنر یک سن بایدوشن سن دوزن سن گنه ذات بلن بیرواتی شتا ده جهاد دب قالیان من دنانگرده هنر یک اولقان هنر شه کسی سیرت آدمی گوش کرد که اول سگ نفس خاموش کرد بر آدم بر انسان مولم حیوانلقتن چقب بر کیف قلاغ استی؟ اول نفسی خارت یه، اتیال بر نفس و شون خارت یه. تو خود را از آن در چه انداختی که چهره زره باز نشناختی؟ خدا این قفتنن بشویول نه نگود دیان که قویو بلن یولن پرخنه بر بلاخیم دیبتر بر یول چقر ولیان مالتا قویو ولیان مالتا یوک من یولن شدر دیب کتما خیم اندن قچرتن دا قویو اینگچنه یال ولن تکیه یال ولن هنوار یال ولن انگتون یال چقر یال قیل یال تانی آخی تو خود را از آن در چه انداختی که چهره زره باز نشناختی بر آنان که شد سر حق آشکار نکردند باطل برو اختیار خدای تعالی سر آشکار ولن آدملا هیچ وقت باطل اختیار اتمدله ولیکن چو ظلمت نداند زنور چه دیدار دیوش چه رخسار هور نور هایثی، ایمان هایثی، وجدان هنسی خدای یول والمق هایثی، پیغمبران رضایتی، خدای تعالی رضایت هایثی بلان فرخ بلننا، شیطان مولی، پریشته والی، حور بهشت والی بلا آدم پرخنه بلمیادیبتر او جرب والمال دال قطع واسم الجمعت ملی، نفس مدولن نجاحات دول ملی کلن اسلامن امیده، مسلمان آدم دول مبارزه دول مالا راحت یترث یوک، راحت بولتا، دنیا دن هیچ قیغث یوک بولیان بولتا رفاهیت کامل لولیان بولتا دا اونا دا یتچق وقتن نا قران قدا وشی جره من قبر دا یتمالا وشان قرات قامن ایه اینو دیب شو قیغی نو ادن سالتن نیوائی تیادا یعنی بر آیانو قیلین تمام درتا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Kafirler hemişe siz bilen cen ederler, ta sizini öz dininizden kaytarıp murted etken şeyler. Eğer başarsalar ve her kim sizlerden murted bulup dininden dense ve tövbe etmeyen kafir haline ölüp dünyadan geçse, siz onların İslam hallerindeki eden emelleri batıl bular, hem dünyada ve hem ahirette. Dünyada batıl olsa inişini öldürmek halaldir, murted bulmak sebepli. Ahirette batıl olşi, ol eten amellerin sevabı yoktur. Onun için bir zerre sevap verilmez. Onlar dozakidirler, dozakta hemişelik kalacaktırlar. Biz şeyle olsa Müslüman adam katı özüne, amalına, ityan işine, kepleyen kefine murakip olmalı, haberdar olmalı. İslam'dan çıkarayan amalını, ya İslam'dan çıkarayan sözünü, İslam'dan çıkarayan kefi, ağzından çıkarak amalı değildir. İnsanı ebedi helak eder. İnsan İslam'dan çıksa necat tapmağa yol kalmıyor. Meğer tövbe edip evrilip yine İslam'a dahil olsa o ne imkanı var? Huda tövbesini kabul edip mağfiret etsin. Tahkik ol tor adamları ki iman getiriptiler ve ol adamları ki hicret edip Huda yolunda cen ediptiler. Şolar Huda'dan Huda'nın rahmetini umid etiyerler. Ve Allah tebarek ve teala gafurdur ve mağfiret eder ve rahimdir. Bendelerine rahmeder. Şu ayetin sebebi nüzulüşüdür. Yankı müminler, yani Mekken kervanını talap, mal getiren müminler, Recep ayında cen edenlerinin günahından çıkanlarından son, Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına gelip soraptırlar. Ya Resulallah, bizim eden işimizde azap yoktur, belli bollu. İnni bize sevap var mıdır? Ve Huda yoluna cen edenlerin cümlesinden bulursun mu deyip soraptırlar. Şanlı yankı ayet nazil vardır ve aydıptır. Tehkik, elbette Huda'ya imanlarına sabit duran adamlar, vatanlarından hicret edip Huda yoluna cen eden adamlar, Huda'dan rahmeti umitleri vardır. Allah tebarek ve teala onların beyleşeyle günahlarını mağfiret eder. Öz rahmetini duş eder deyiptir. Yankı ayette Allah tebarek ve teala üç zatını zikrediptir. Bir iman, bir hicret, bir cihat. Biz himmetinin payesi imandır. İmandan son etmeli iş teleke amallardan ve teleke ahlaklardan hicret etmektir. Ondan son etmeli iş dinge revaç vermek için öz nefsin bilen ve fesadi işler bilen mübareze etmektir. Hicret etmek iki noğudur. Havasımı cem edeyim işte aynı. Biri hicret-i suveri, yani Mekke'den Medine'ye hicret etmek. On hukma Mekke mükerreme feth olup Müslümanların tasarrufuna geçenden sen tamam oluyor, munkati olupdur. Ama biri hicret-i manevidir. Yani teleke amallardan ve teleke ahlaklardan hicret etmeli. Ta nefsi emmari mağlup olup, ruh-i melekuti ona galip gelip, kalpler açılıp, imanın nuru bilen münevver olur yani. 217. ayan ahirinde murtet bulamam, murtet dedik Müslüman olandan sonra kafir olmak. Bu adamı yol almıyor yani. Üç gün mühlet vermeli. Şubhetini açmalı. Eğitim ne mi dönüşüyor murtet? Delilini ne mi diyen murtet? Başardığından cevap vermeli. O görüyen açılmıyor. Üç güne çeli mühlet vermeli. Dena ne olsa onu öldürmeyeni ebedi zindan etmeli. Adam. Murtet adamın hükmü. Bir neçe murtetten hükmünden ayrılın. Bir adam murtet bolsa, evveli nemedi, nikah fasık oluyor, fesk oluyor. Şöylen doğullarının arasında biri öyle olsa, irs yetişmeye biri birine, İslam'dan çıksa. Dünyadan geçse cenaze okulmaya, Müslümanların makberesinde caylanmalı değil. Arada namaz, ne mi eden olsa, ola da hemmet batıl oluyor. Ahirette eden işlerine sevap yok oluyor. Ahirette cehenneme ebedi veliye na'udhu billah. Bir vakit kafir bulundan sonra, murtet bulundan sonra, kayıtı Müslüman bulagasa. O da Müslümanmış,
kafir olupdır, yeni qayta musulman bolaq atı. Odulla haca giden molta, bizim medhep başımız, bizim merceğe taqlidimiz, bizim imamımız, Hazreti İmam Ebu Hanife, radıyallahu anh aytiye, başarta qayta haca gitmemiş oladım diye. İstitaat, maliyeti, caniyeti bolta, önkü hacından hacı olman qayta gitsinli. Eğer bırak kafir olsa, kulli bir doğru mesele, kufrun içindeki adamlar. Şudur şimdi dünyadan geçse, her rüzat eden morsun peydatı yok böyle. Eğer ahir demde dünyadan geçmeke, Müslüman mülk geçse ata, o zolku eden işlerin hemmetine sevabını alıya diyelim. Emme 218. ahirin ayağımız. Ola adamlar iki iman yitirdiler ve hicret ettiler. Hicretin asli manası yığrenmek, terk etmek, bidar olmak. Öz yurdunu yığrenip gitmek de valiye, yan tefsirde kovu geçti. Teleke ahlaklardan ne hicret etmeli? Bir de keşmali hicret lazım değil, teleke ahlaklarımızdan hicret etmeli. Teleke edilen işten, eğer hicap yok valiyen varsa hicaba girmeli. Eğer namaz yok valiyen varsa namaza girmeli. Eğer günahın içinde olayan varsa günahdan savaşmalı. Cihad da etmeli. Ken geliyor. Cihad deyen kıyalı kütüytülü. Ya haydırıp elini tüyen alıp kılıç alıp toptan alıp kafir veren vuruşmalı. Yok o da nefsinle vuruşmalı. Cengdine uğurluk geriye kalıp peygamberimiz aydıptır. Ulu cengi yok da var deyiptir. Sahabıla aydıptır. Ya Resulallah kafirle veren çalışıp geliyiz. Kılıç ulaşıp geliyiz. Ulu cengi yok da diyenin ne mi deyiptir. Onun sahabalarına aydıptır. Kafirle veren kâdı vuruşuyaz deyiptir. Ama bizde nefs şeytan gece unil bizim kaptalımızda deyip. Bunun hemişe mübarizede olma oluyor. Bunu cihad-ı ekber diyebilir. Ulu cihad diyebilir. Cihad katıl lazımmış mı? Cevbat müesser insanın, Müslümanın işlerinden alıp kalmadı. Bir erkek olan varsa muhitle oluyor. Fakat şunu günahı çekecek bu vati. Öz mezhebinden, öz akidesinden yayın ki öz mütedeyyin olmağından şu an çıkarı var bariye. Ya zinanı olsa da şeyle. Çünkü muhiti cevbeğat eserleri koyuyor. Şu tağda eğer mübareze edip iman getiren adamlar, teleke ahlaklardan, teleke işlerden yığrenip de cihad etyen adamla ulaike yercuna rahmetallah. Hudayin rahmetinden ümit var olup, Hudayi Teala günahlarını geçti adamladır diye asiyanı fikretmeli biz. Şeyle olukun, Firavun'a melun azap verip durada cihad ediptir nefsi bilen, canı bilen kamilen. Ammar, Yasir, Sümeyye. Sümeyye diyen de anağı Ebu Cehil ayıp da sen kafir olup da. Müslüman bulundan sonra mürtet olup da. Sümeyye ayıp da. Hudayi Teala bana bin nimeti ilahi, bin nimeti bana birinden sonra, bir Müslümanlığı birinden sonra, ben ne mi deyip dilimi, günahı, kafirliği, mürtetliği bulayıp da. Ebu Cehil elinin neyzesi varmıştık, neyzanı vuruyor. Evvelin şehidi İslam oluyor Sümeyye. Ve canı bilen cihad ettir ki şu bendele. Sümeyye'nin nâmetin kim eliptir. Nâgıt ulu kon iftihar cihan İslam'da dine anılan içinde evvelin şehit bulup düşmeli. Cihad ediptirle, zahmet çekiptirle, ebedi saadete duş vardırla da. İşte soruğla var mı ne göreyim? Bir de kendi dostu da ait ya ben tezi or ceşin tevellüt mü şamengdeş bir emeli olptır şuncu moda da Hatip Cuma bir işare etti. Bet hicablık bilen ey vuru bir yavrayılık hem Türkmen'in kalbi ağrıya deyiptir. O ağrıya narahat boliye ona gurrun yok yönü. Biz öz nazarımda her camiada her mentegede her yurtta bir adamla var. Bir olurlar geliyem de bir cire bulmak. Mesela bir enatala var. Dinin kamilen bizar hakikate itmeli. Şu mahal meselen gelin yörün komünist bol eylem ortağa şeyin değil iten evvelin uğuracak adamlardan.
Ya yörin Amerika'yı deyirin, dinimi de bereylin, dinle merak havu da havu diyecek adamlı var. Biz öz nazarımda şolun qeyd olan şokum kadiyyat, nem yoksa başka işlet bulmalı değerler. Eğer Müslüman adam yine de adeti imarlı olayan olsa, vücdalı, insaflı olayan olsa, bir özümde, öğrenmde, gönü gören adamla etiye azıcık, azıcık bir vücdan insaflı imarlı olayan olsa, etmeli işe değil diye etiyeler. Hem ne mucizelik en ata olanın tanrım öz dininin bidar, hem yöne bir Türkmen adı var, Türkmen damar var adam narahat bol ya fakat şu bir emet var da Müslüman doğanın dip yoksa, bir öz nazarımda şu yankı zitte beşer en atalı olmalı başka işte değildir. Kuday tevfik'e hidayet verdim. Yine bir sorak var inşallah inki hafta cevabını verelim. Sonra olan ki inşallah inni kefte. Bunu görmeli oluyor. Nabir alhamis kulu valla. Ötürlen ruhunu okuya edin. Esselamu aleyküm. Namat mahan duada. Allahümme amin. Kuday dualar kabul etsin. Allahümme amin. Kuday marillere şifa ver. Kuday marillere kuvvet ver. Kuz diğerlere de kuvvet ver. İkran sılıklama, sağlık, selamet, tıkbayın. Hem de bendelerine hep edeverdim. Allahümme, Kuday imanından ayırman, Kuday dua edip tavşırların hemmetinin hayır maksatlarını yetirevur. Allahümme amin. Allahümme amin. Kuday Celle Selim'i de ihlasdan ayırmadın, bereketten ayırmadın. Münkütüm etekadın. Bir rahmetke ya erhamen rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullah.